Aku janji demi Mas, aku bakal menjadi seorang public figure dan seorang bintang yang berbudaya dan beradat di benua Tatar. 5 tahun, waktu telah berlalu. 5 tahun jualah, aku selalu sendiri, bagaikan seekor burung merpati yang selalu merindukan sayap. Mas. Ya. Apa sih yang bikin Mas Henry bahagia di dalam hidup ini? Bagi aku, kebahagiaan itu semua bersumber pada hati kita. Kalau emang itu pilihan kamu, aku ikhlas kamu meninggalkan benua Taka ini. Boleh nggak aku mendapatkan kebahagiaan dari Mas Henry? Maksud kamu kebahagiaan... Stella, sekarang coba kamu lihat deh. Aku sama ini ngapain sih di sini? Kita berdua di sini tuh hanya ingin menikmati alam benua Taka ini. Kita jadikan hidup ini penuh dengan hamparan bunga surga. Yang seperti kamu lihat sekarang, 1 juta hamparan di teluk benua Taka yang sangat indah. Aku sangat mencintai taman bunga Rosalind ini. Ya, kita sangat bersyukur ya sebagai masyarakat benua Taka. Sudahlah cukup, Is. Kamu tuh bagaikan duri dalam dagingku, Is. Stella, apa maksud kamu? Bukan gitu maksud aku, Stel. Aku tuh selama ini nganggap kamu tuh sebagai adik. Ah, sudahlah, Mas. Mas Henry sama kamu, Is. Kalian semua pengkhianat. Mas Henry tega sama aku. Mas Henry jahat, jahat. Stella! Stella! Ini Pak, hari-hari ini tuh, Pak. Ah! Eh, Pak, tolong, tolong. Astagfirullahaladzim. Tindu ini juga ale, tindu ini kalau kau mas lagi kumpi liang kawan, kita lu tembusan kecil boar. Ya, sama-sama berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala karena yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu Wa Taala melalui saya. Ya alhamdulillah, Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Kamu sadar dan aku tahu kamu adalah sosok wanita yang sangat kuat untuk menghadapi segala macam cobaan dan tantangan di dunia ini. Kini aku telah sadar. Sekarang aku sudah menjadi wanita yang beradat. Dan aku ingin menjunjung tinggi adat dan seni budaya Pasir ini. Pertahankan budaya Pasir. Pertahankan tanah leluhur nenek moyang adat Pasir. Karena Mas Henry, berat rasanya hatiku untuk meninggalkan dermaga benua Taka ini. Perlu kau ketahui, Stella, aku sangat mencintai kamu seterus hati dan jiwa raga aku, sayang. Karena engkau jualah, kini diriku semakin tegar berdiri kokoh dan tak akan pernah rapuh. Aku berjanji akan mempertahankan budaya ini sampai akhir hayatku, Mas.